Andazi ngani kodwa ke mna bendigodukile ndiyokutya iKrisimesi. Hayi ke ndifikile esitishini senqwelo mafutha. Xa ndifika kwabe kugcwele qhu. Wonke umntu uyaqhaqhatheka nemithwalo, uyagoduka kaloku kuphindwe emakhaya. Besimane simiselwa nasendleleni ukuze sikwazi ukukhokha umoya, selule neenyawo kwaye sikwazi nokuchama sifumane nento esiwa ezantsi kwempumlo. Hayi ke ndiyathanda mna ukuhlala ecaleni kwefestile. Kwahlwa kwasa oko simane sihamba sana, simane siphumla sichama siphinde sikhwele kwakhona. Imizuzu yokuphumla 15 kwisitishi nganye apho kumiswe khona. Ndifikile ndayitya kamnandi iKrisimesi ekhaya. Ndiyathemba nawe ukuba uyitye kamnandi eyakho. Kha ke undixelele wena uyichithe njani eyakho iKrisimesi. Masithembe ibimyoli. Enkosi.